Yesu ube ngcaphu bengcwele ngoba uthi ufuna abantu bakhe bebengcwele akafuni abantu bakhe uThixo ukuba babe nezono. Hallelujah. Glory to Jesus. Anayo ngoka Satan. Literally. Jesus. Anayo ngoka Satan. Jesus. Yesu. Sindiswa kungena umoya oyingcwele ngaphakathi kuwe. Sindiswa kungena umoya oyingcwele. Yamkela uYesu. Wenze isivumelwano. Lo Yesu Kristu uthi Yesu ndiyakuthanda. Ngoba andifuni uba ngumntana kaSathane. Amen. Uyakukhulula uYesu. Uyakukhulula. Uyakuba sisiphoboka sikaSathane. Uze kuye sizoxolela nakuYesu. Uthi uThixo ufuna abantu bakhe babengcwele ngoba yena ungcwele. Hallelujah. Thixo akanasono. Akanasono uThixo. Ufuna nathi ke sifane naye. Amen. Ukungena izulu funeka nathi singabi nazono. Apha emhlabeni funeka uhlale uzicinga uzijonga. Ingaba ndisahamba kakuhle na? Amen. Awuhambi uqhubekala uyalibiza lonke. Uyeselibhilile nje uba lisaphila namhlanje. Unenjongo. Uyayazi unibhilela ukuba liguquke. Akanibhelelanga uThixo ukuba uvuke. Akakuvusa ekuseni uba uvuke uhambe uyosela utywala. Akakuvusa uYesu Kristu ekuseni uba uvuke uyoqeqeza. Akakuvusi uYesu Kristu uba uvuke uyohleba uyoyenza ukukhohlakala. Kodwa ukuvusele uba uhamkele uYesu. Uguquke. Jesus. Hallelujah. Sizonxaya ngoYesu apha kule ndawo. Amen. Izani. Jesus. Ubani oyathi zange ave ngoba uThixo uyazi-ofarisha apha kuthi usibonisa uthando lwakhe. Xa lisitheli liziwe nje uThixo ukuthanda ihlabathi wanikeza ngonyana wakhe wokuqala nowokugqibela ukuze sibe nobomi naphakade. Ubonisa uthando lwakhe. Nkosi yami. Uba usithandile lo Thixo wasidala sidalana injongo bazalwane. Zange sidalela ukuba sibe sisigqila sesono. Hallelujah. uThixo zange asidalela ukuba sizityunje esonweni. Jesus. Ngoba wayeyazi efuna abantu bakhe kuye. uYesu ufuna abantu bakhe kuye. Akabafuni kuSathane. Awusenza isono ungumntana kaSathane. Ungumntana kaSathane. Awuhlali esonweni ungumntana kaSathane. Amen. Awuyazi kodwa ndiyaxolela namhlanje ngoba ababizwa ngegama likaYesu Kristu. uYesu ufuna ubiza abantwana bakhe kuye. uYesu ufuna abantu basindiswe bafikelele kuyazila inyaniso. uYesu ufuna abantu bakhe baguquke baphile ubungcwele ngoba uthi mna ndingcwele ndifuna nani nibe ngcwele bazalwane. uThixo ufuna sibe ngcwele. Xa sikhonza uThixo kubalulekile ukuba sibe ngcwele sifane naye bazalwane. Kuthiwa it is impossible to be perfect. Kodwa ilizwi lakhe uyatsho uthi yibani ngcwele njengokuba mna ndingcwele. Engasoze atsho ukuba beyazi it was impossible. Esitsho nje uyayazi ukuba it is possible ngoba usiphe umoya wakhe oyingcwele. Size nalo Yesu ke bazalwane, asizanga nelinto, asizangomisa apha icawa kodwa sizomisa uYesu Kristu oguqula umphefumlo. Sithatha nabazalwane abasindisiweyo ukuba bayazi uba ngala mini bamamkela zabe ngabamkela uYesu ukuze bazohlala kodwa bamamkela ukuze bazophila ubomi obumxolisayo uYesu. Laba abangasindiswanga abangamaziyo uYesu Kristu sizothetha nabo apha
nguye indlela, nguye ubomi, nguye inyaniso. Sizondixelela ngoYesu Kristu. Nabanye ke bazalwane abakhonzayo, abacawayo, abangamaziyo uYesu, sizothetha nani ukuba kubalulekile uba usindise umazi uYesu. Ayithethi into yokuba uye ecaweni, ayithethi into yokuba ubeke ibufomu, ayithethi into yokuba unejoyi, kodwa kubalulekile uba ube noYesu ngaphakathi. Ungena Yesu kunzima uphila ubomi obungcwele. Ungena Yesu, ungena moya ingcwele, awusoze ukwazi ukwenza intando kaThixo, ngoba ngapha umoya kaThixo ngaphakathi kuwe, kodwa wena uyacawa. Sizondixelela ngoYesu apha kule ndawo bazalwane, uYesu osindisayo, uYesu osindisayo. Incwadi esizoyifunda kwincwadi yaka-Isaya chapter 1 verse 18 uthi, khanize sibonisane, utsho uYehova, nokuba izono zenu zavela zanjengengubo ebomvu, zoba mhlophe njengekhephu. Uyasibiza uThixo wethu bazalwane, uyasibiza ukuba size kuye. Noma wenze ntoni apha emhlabeni, kodwa uthi iza kubo, uthi iza sibonisane. Izono uyasenza sibe mhlophe, acime izono zethu bazalwane. Amen. Asihambe egazini likaYesu. Uyasibiza uThixo ngoba uyayazi ukuba ufa kwakho uyangahluphi into yokwenzeka kuwe, ngoba uyokhala umfunela Thixo, kodwa kungamfuni ngokulapha emhlabeni, kodwa ngapha kwengcwaba uyamfunela Thixo. Uthi Yesu ndakuthatha, ele xesha kuyobe kulate. Babe kulate. Sithi thatha uYesu ebuncincini bakho, thatha uYesu apha ezantsi emhlabeni. Kakhulu inhliziyo yakho namhlanje sesifikile. Asifikanga nento yethu, asifikanga nento yimbi, sifika noYesu awalifeli ihlabathi. Wayefuna izono zabantu zixolelwe. Injongo yokukholela kwegazi lakhe yayikukuxolelanisa uThixo nabantu, ngoba lithi izwi lenkosi, umlamleli phakathi kwabantu noThixo umntu uYesu Kristu. Abantu bethi family zethu ezingasekho asikwazi ukuyostahuzisela kuThixo. uYesu yedwa onegunya lokungena ekukholeni kaThixo asitahuzisela imihla ngemihla. Namhlanje nanku umlamleli, ulithi izwi lenkosi ungabonke abantu bangasindiswa bafikelele kuyazini inyaniso. Nalithuba namhlanje kungenzeka ungayihoyi le okhanye elapha, kanti namhlanje imini yokukhululwa kwakho, imini yokuxolelwa kwakho izono. Kukho izono bekukwazi nokuzithetha owazingcwaba enhliziyweni yakho, kanti uYesu uyazazi ukufuna kunye nazo ukuze akugulule, akukline, ukuze enhliziyweni yakho kuhlale umoya kaThixo, kungahlala zimfihlo nazo zezinto ezimdaka owazezakudala. Uthi izani sibonisane, ngoba izono zenu zithe zangqobela zabomvu njengegazi. Kodwa namhlanje uthi khanize sibonisane, uthi khanize sibonisane nansi iplatform yokuxolela kwezoyika abantu bahlabathi. Awunawumoyika uThixo, kodwa uThixo uyamoyika. Awunawumoyika abantu belilizwe, awunawubanawari ngabantu, ngoba abantu nabo badalwe uThixo. Into ebalulekile kukuchaza i-identity yakho kuyele kuThixo ukuze restore. Ibuye i-identity yakho, ibuye isidima sakho, ungazikhululekakeli. uYesu ekhona, izono ziqalelwa. Kudala ungancedakali, namhlanje size nesolution. Namhlanje size nesolution.
Thixo uYesu uzawubuya, akuzuba kudala engabuyanga, sezawubuya, izingqi ziyavakala, kodwa sazuzive ifukude naye. Ubuyele kwabakudalayo, ubuyele kwi-origin yakho. Uyeke ukuhamba ulahlekiswa, uqhathwa nguSathana esithi isono simnandi. Uyazi isono apho sirongo khona, usenza noba sowungafuni, ube likhoboka laso. Uyayibona le nto iyakuxhalasa, uyayibona le nto iyakumoshela ubomi bakho, kodwa uya kuyo. Yemntakama uxelela ukungena ematyaleni just for ukwenza isono, ube namatyala esono, ngoba kaloku awuzazi, ubiwe usebumnyameni. Uthi uxelela ukungathethi nabantu ngenxa yesono. Uzawukwazi xa ubuyele kuYesu nokuxelela abantu aba abakwenzakalisayo, ngoba ukungamxeleli umntu kukunceda ntoni? Uzawubhenefitha ntoni xa ungamxelelanga?